Kedamtang ni phain kora clear ni Duarbagori Constituency APHLC Amaiphu Mondorsing Ingti pherangke amei kangni pon. Bangso pherangke amei along Duarbagori Constituency APHLC Amaiphu Mondorsing Ingti kaning je pon ke Kedamtang kili gahut BJP sarkar rar phan kapa manghu lepen kachong thuilo. Athema kili gahut MP Horen Singh bepen kaning je ke Karbianglong BJP jongsi high deadlo pulote RJ lar phagji pusi kaning je. Lapen atogano kido akar biara tum kisum lake tovar me lang setame pali eji. Lapen di putan along poson si keklem malason thot si klempo. Tovar ke ek pali eji puta ningje. Lapen rara ke mang ke hemprek henlo. Lasi BJP a sarkar pen hemprek aphan kapalong vek je aphan sarkar pen chingki ji pusi rara thengno ningje puta Duarbagori Constituency APHLC Amaiphu Mondorsing Ingti pherangke thengno ningje pon. Kar ili karbitum karbiaran to non MP ningkan pho chokpo pine ningkan sivelo na pen kemele ningkan pho chok elo MEC ningkan pho chok elo sitame ye BJP tum poriborton pen keching thur po mo pen pinan karbiarat pan padulo nasi karbiarat tum pan dia seme kichune yang tung bang kelalo nang tum election ho nang ni mek pang mon chok chok chip Kasi election aroy nang litum po je nolong nang pipete tuwa nang bunay nete emso nang pipete pula so nang ito ipupu nasi nang ito naso abang kena ito karbi harap ito panitito APHLC hoy Duarbagori kang kachiniri kelalo nang litum election ho siniye ito chonay po ate marat sa chariya song ito abang kena paluli po nang litum ito man arong so nito media no kelong no Lapen Karbianglong CM Dr. Tuliram Ronghang MP Horen Singh beke rada phan kachong thui kachobai binong posi Duarbagori APHLC Amaiphu Mondorsing Ingti jasimet arbok pon Lapen rada tumta CM Dr. Tuliram Ronghang kachong thuyelang arjubom lang maputa ningje pon Lapen ke nilitum APHLC song atum phan ASDC atum nangkipu ke kachong thui pusi nangkipu Bonta nilitum APHLC atuntong kachong thuima mate ASDC atum si kachong thuilo athema ASDC ke chare hot hemprek ban vekji pukaning jeke ASDC atum hemprek ke ban ke rara tum thekdun longloma nanglitum ASDC atum ta rara phan kachong thuilo puta Duarbagori APHLC Amaiphu Mondorsing Ingti ningje ponthu Yongsi akam kichuna repote greta nagalim ta te bangse nagatun signesa si enerepo kamata purtum ta te signesa si enerepo Kepalu ke hok pen ke ESDC tu kopi se palulo pote hemprek ke ningkan kre phok la tongke council MP MLA MEC EMC amanta cholonglo te bonte tala so people planted de la penalang litu yok sa hok per political patudun pote ke damtang MEC hot kopi posi bitung ring tamalong alang litu bang chipati do na hede congress on chipati do na he ESDC chipati do na he CPM on chipati do na he la si APHLC ve uda ke chipati do sarti a hok per hemprek apan kasi song komalo APHLC hino nami tumke nyerto APHLC pan hingno punang pulo nada pan ke pamang hu pulo ke pamang hu ke hok ke nami to ke pamang hu News report Karbianglong live